Mientras e bala ta riba territorio dje territorio di Atletico Flamingo buscando aya bandanan e e combinacion entre dos hungadornan cu awe nochi ba tende di Papa Isenia. Ba tende di Papa Isenia. Emocionan tur feliz feliz atardi nos ta den nos programa di deporte mira aki nos ta lanta sali cu smaak di nara nara futbol awe pero jammer cu nos no e no ta bay nos no keda pendiente. Pronto si nos ta bek pa nos nara futbol. Awe ta Bonaire Day! Ata ku No, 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 no. Ban, ban serio si. Ban serio si. Awe ta. Copa Dia di Boneiru. Copa Dia di Boneiru ta bay ranka sali awe nochi den Stadion Internacional Antonio Trinidad den e bario di Rincon kaminda nan ta bisa ta mas dushi ku Dubai. No hay bario ku ta Dubai. E mes no a bira Dubai ainda. No, e no por bira Dubai tampoco. E ta mas dushi ku Dubai. Asina awe ta dia di Copa Dia di Boneiru ta ranka sali awe anto nan di na ora mate nan di kuen di Papa Isenia ku konei ta ta hunga ku mi di ta Vespa ta bai hunga awe nochi mi ke nan manda skema robes i bi ma ta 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 ki pa kombersa ku Papa anto i bisa Rose ta kiko pa kombersa ku Papa Pasobra mi mi ke men di Ibi ki ta negoshá pa otro team, no pa ATC. Laga nos ban kanta un kantika pa mama. Tumba, flor tan bunita, pero ya no tin balor. Mama, mama, tengo ta na bida, nos no a duna bo e balor tan meresí. Ora ba muri, a keda na bo tumba, flor tan bunita, pero ya no tin balor. Ok, ya ora ke tu mama mama shona mira ke nos ta celebra na Boneiru ke no henter año. Manera costumber nos ta celebra manera henter aña. Nos tin invitado tambe ku ta bai yega den nos programa pa nos bai combersa ku nan riba wak kiko nan tin na cachete. Pasobra awe ta dia ku Copa Dia di Boneiru ta ranka sali ku Atletico Flamingo kontra Uruguay! Tremendo! Anto mañan ta Copa Lito nos tin tambe. Nos ta wak bai bisa bosan kiko Copa Lito tambe ta come bebe. Ayera tabata tin un rueda di prensa kaminda a presenta loke ta con Copa Lito ta hinca den otro. Lo nos wak ku nos tin algo pa bisa djesaki. Claro, con por laga si. Ayera ku tabata kuater di mei a tuma e rueda di prensa. Tuma lugar e rueda di prensa presenta oficial pa Copa Lito na Club Bolivar na Kralendijk. Nos tin nos invitadonan a yega aki den nan awe. Shownan prepara bosnan pasobra nos ta habri nos liñanan tambe pa nos. Bo ke hasi pregunta, bo ta hasi pregunta direct na e persona aki, anto mi ta sigur ke ta kla pa kontesta pasobra Nos ta bay papia cu ne riba diferente topico awe, un di nan ta Copalito. Ya ke tey caba, nos ta bay combersa cu ne mesora. Nos ta yama un bon bini na nos colega narador Ryan Marta. E homber ki nos tin cu kita pechi p'e, Feliciano. Si, no? Si, nos tin, anto yama nos un den pechi, nos tin kita paso. Peluca lo mi kita anto. Si, nos tin cu kita pechi p'e guy aki paso. E no por kita ni pechi ni peluca. Nada. Mi amigo ki a bai sinta come na mesa cu Rey. Amo barra keto laga nos ban wak con el a come ta kiel a come anto cu Ryan bon bini cerca nos. Bon tardi Renny, bon tardi Feliciano, naturalmente un danki pa e oportunidad pa ta den boso programa, un feliz atardi tambe na nos radio oyentenan. Dene ki pa prome pregunta ta, bo a logra yega sinta na mesa pa come? Sí, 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 mi Kon di no esaki a bai? Kon esaki a bai? Mi ta kere e ta ta sumamente impresionante a ve Kon bisa nos for e biahe a kuminsá? Mi ta kere naturalmente e nominashon bo ta teye serka e ta ta pa mi un sorpresa, mi no tabata sa di nada, pero e mainta ei ora mi a lanta mi kurason ta ta tinda, bo sa, bo ta bo ta bo ta bo tin algu den bo karganta, ata mi ta kore buska paleis, ke men bo tin ku bai na e paleis kaminda rei ta traha, ku ta un paleis na Den Haag. Kaminda e ta traha o Kaminda e ta traha. Anto einan bo ta bai promé pa bo parker bo outo, anto einan ku dos bus nos ta bai su kas. Pasobra yu no mag bai ku outo su Pero kas kon dirèkt. kon e biahe a kuminsá? Na Boneiru? Sí, na Boneiru bai bon. Ke men nos a kuminsá fecha akinan, ke men ami riba e biahe, lokual ku mi ta kere si ora bo yega friu. Mi tin a biba diesinku aña na Hulanda, pero mi no ta kere ku mi ta bai kustumá ku e friu ei nunka mas. Pero e kos di mas grei ta, bo sa, e dia ei mes kon bo ta mira kon e for di e seguridat, tur e e parti di seguridat. ku bo ta bezig nan, pero na momento ku bo yega mi ta ta manera ey, yega tur hende bisti na bachi, nechi, mi a sinta pensa kon mi ta Bo bay ta haba bai ku bachi? kombersashon, si mi ta tin obligá, no ta algu ku mi sa hasi normal pero mi a yami obligá, men ora mi a yega nan mi ta manera ok kon mi ta bay hasi harma kombersashon pasobra tòg ta 99 otro hende, pero bon sa ken bo ta bay topa. Souiso bo idioma no ta bai ta e idioma ku ta bai wòrdu hibá e dia ei. Ke men, pero danki Dios mi a yega topa ku un par di hende tambe ku ta meskos ku mi. Ke men, nan ta sa, nan konosé hende, pero ora bo ta tende e historia, anto asina mes bo ta kuminsá kai, ey, dikon abo ta nominá? Abo sa dikon mi ta nominá? Tin di nan no sa mes, ey, nan ta tei nan presente, pero nan no ta sa mes e historia ta dikon nan ta wòrdu nominá. Ke men, pero despues di nan nos tur ta lòs, papia ku otro. Den bus tambe bo ta haña chèns di mira tur e karanan. Lokual ku ta sumamente impreshonante ta ora bo yega nan kas e koke tin un historia. Kas a wòrdu traha nan ta bisa na zeventiende eeuw ku men den aña dieseis kuarenta i shete si mi no ta erá ora nos haña kos nan a kuminsá traha e kas ku rei ta biba den dje. Pero ora bo ta wak hon e historia di. Kon mi ta bisa koninkrijk na papiamentu? Di reinado. E historia di e reinado ku bo ta yega for di e schilderijnan di Willem II nan grandi ku a wòrdu, si, si, ke men ku bo ta mira ku e schilderijnan pintá na aña dieseis algu ku bo ta yega den bo ta bisa wow, ke men bo ta drenta den un parti historiko di museum ku bo ta haña tur e e e e kambernan ku tin den e kas e ta ta sumamente impreshonante pasobra nos ta bin nos ta forma parti di e reinado. Pero nos mes mi ta kere ta sinti nos mes apart. Pasobra ora bo puntra mi. Sí, reino. Nos ta forma parti di e reino, pero nos ta sinti nos tòg apart. Ke men, bo ta, bo sa, bo sa ku Rei Willem Alexander ta nos rei, pero nos no ta sinti aki nan. Nos ta mas bezig ku lokual ku ta lokal pa nos. Na momento ku mi ta, ku bo ta ta den nan kas, bo ta bezig esei, bo ta mira esaki, el a lanta mi interes tòg. Mi ta kere pa. Pasa esaki no solamente pa mi, pero pa mi yunan i tur otronan kon interesante ta eigenlijk ta pa forma parti di e Reino i e historia ku tin tambe patras di esaki. Amen. E ta ta sumamente impresionante. Nos a haña chèns di ta tin Reina Prinses Beatrix, ta tin Reina Maxima i tambe ta tin Rei Willem Alexander. Mi a haña chèns di kombersá ku tur tres, lokual ku ta ta sumamente impresionante ta di tur shen persona ku tabata ta einan, ora bo bisa, ami ta Ryan Martha di Boneiru, Tur tres di e personanan ei, apesar ku nan ta rei, nan ta sa bo historia. Kibè nan ta por a komentá riba dikon abo ta sintá einan, anto e trabou ku nan ta haña ku bo meresé un dies p'e den e Den parti eigenlijk deporte si ku depor abo. Great, great. Ora den Kibè nan speech ta bon, nan ta bon informá. Nan ta bon informá. Nan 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 a hasi nan Best pa pone bo sinta hopi special, hopi Ryan, special. mi pregunta ta, bo sinta na banda, na man drechi di rey? Na su man drechi cu un juffrouw memey nos. Un Ta juffrouw tin rey memey. sinta, un mesa rondo, mas capa pasobra mi por ta ta sinta te na otro banda di mesa Mevrouw tambe. Amalia? No, no, no. No, ta tin un señor toevallig, pasobra e ta sinta na rey hunto cu tur otronan ta hendenan cu eigenlijk wordo nomina. Kimente ta tin un señora sinta banda di mi, un señora cu eigenlijk ta for di un organisacion di Turkia. Caminda despues cu ta tin tur e e art como se e e temblor cu ta tin nan cu hopi hende tin e ta bisa ta yudando segun mi e ta papia cu cinco shen mil hende pa un punto cinco miyon te ainda no tin cas na Turkia despues di e temblor ey kimen e ta ta bisa yuda nan kimen e historianan cu bo ta tende na mesa cu bo ta bezig cune ta historianan sumamente interesante rende kimen e mi mi e ta ta algo cu mi a bay den humildad. Mi ta bisa bo e kua palabra anto abo saka afó ke ta. E main course tabata ta parelhoender. Par, parden? Pa, no, parelhoender. Parel. Mi mester a google kiko mi a kome. E ta manera un, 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 no, no, un, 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 kome ku ei? Un galiña di, di, di Hulanda nei. Ah, ya. E ta manera un mix entre un kalkuna òf galiña. Es ku sa por bisa mi ke ta. Ke mas stikem google ta kiko ta parelhoender yu ke men si si ke men e mi parelhoender pero e ta ta tur kos ta ta nechi sirbi mi ta kere einan tur hende ta ta fo'i trempa mi ta kere tur hende ta bisa mesun kos mi ta wak kiko abo ta hasi pa ami hasi ora nos ta kome nechi anto e great bo ta mira ta ora rei mes yega rei ta kombersa ku bo kòrta hasi kome normal mi ta kere el a laga bo sinti tòg ku van ey nos no tin ku let op riba tur e formalidad. E ta un dia ku bo mester enjoy. Anto nan a ègt hasi nos bèst, nan hasi nan bèst pa bo enjoy. Ke men, bo a wòrdu sirbí di tur manera, semper tin hende pa asistí bo, yuda bo, sirbí bo ku si bo ke mas, no, master. Segun. Anto, Mi no ta kòrda ku mi ta tin algu impreshonante asina tantu den mi bida ku Mi awor esei. e rei a bisa bo ku porta di su kas a keda abrí pa bo drenta sali. Mara ta bèrdat man. Di tur e security ku mi mira kuné pero no ta ta un tremendo eksperensia sigur sigur. Bon Raya ya Raya konta un parti di su komementu ku rei sintá na mesa dia 27. Nos ta hopi orguyoso pa esaki pasobra ta e ta bini di gran trabou ku Raya hasi den e mundu di deporte sigur pa nos muchanan. Yes. I netamente nos tin Raya tambe serka nos awe pasobra Raya ta den e komishon segun mi ta pará na kabes pa loke ta trata Kopa Lito ku tin ku ranka sali mañan. Sí, ni sin korekshon mi ta den e komishon sí, pero mi a pasa e e e e e Batuta? trono si batuta pa No, un pasobra ora mi a mira e komishon Raya su nomber ta kon voor promé ariba. Si no, paso nos presidente tin ku diskulpá su mes awor, ke el a pasa den un momento un tiki un tiki difísil, anto el a haña tin ku dal un stap bèk. Anto si e da den e momento ku el a dal e stap bèk, ami a dal e stap dilanti, pero mi ta kere pa mi mes tambe e intenshon ta ku ami ta dal e stap bèk ku e ta bin dilanti bèk si. Pa e haña chèns pa bai kome ku rei. Si. Ke ben, ke ben. Ami ta oké, ami, ami, ami ta oké ku dal e stap bèk, pero mi ta komprendé si ku bo sa kada persona ora nan tin nan situashon, mi ta kere ku nos mester ta kolegial pa ku otro, vooral ora bo ta traha den tim, ku un por yuda otro anto ku nos tin komprendementu pa ku otro den tur situashon. Ke mi ta kere einan si mi no ta gaña partisipashon di nos tur ta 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 top. Ke nos ta bezig ta hasiendo nos best. Kada un tin su tarea ku nan ta bezig kuné den Komishon Futbol Hubenil pa asina ekipo sòru pa tur esaki nan ta un éksito. Anto naturalmente mi ta kere di tur e añanan ku esaki ta ta kai bou di mi presidensia E experiencia toch ta keda ami den esaki cu por yuda nan, paso mi tin naturalmente Davis Piar cu tambe ta tey ta ta yega traha hunto cu ami cu Randel Bernabela, pero cada un di nos riba nos tarea cu nos ta mas bas den dje. Ok, conta nos un, laat nos papia den muchanan, paso Lico Palito ta p'e muchanan, e comision ta traha, Si. Copa Lito ta ranca sali mañan, cuanto ekipo, cuanto mucha ta bay participa, cuanto categoria, kico ta e premionan cu ta bay tin? Randy, e e meta semper di Copalito ta ku tur mucha ta bai ku un premio. Kimen, den tur kategoria ta bai tin premio. E great di Copalito ta ku bo ta mira kon Copalito a start segun mi na 2017 e ta ta promé, bo ta tin doshen, entre doshen pa doshen sinkuenta mucha. E aña aki bo ta bo ta bezig ku nuebeshen pa bai ku e kasi mil mucha ku ta bezig ta partisipando den Copalito. Den diferente ekipo, ekiponan ku a bin aserka, pero kategoria tambe nan ku a bin aserka pasobra bo tin e kategoria Di damasnan ku ta sigui krese, bo tin e kategoria di hóbennan ku ta U5 ku ta sigui krese. I pa promé bia nos ta tin e pilot, nos ta ta purba tambe U21. Naturalmente esaki ta ta ántes nos a yega U19, mas tantu te kaminda nos a yega nos di bo sa pilot ban purba yega U21 wak ku nos ta haña un ekipo mas i nos a logra haña dor di hasi esei bo ta logra haña un ekipo mas pasobra semper nan tabata tres. Awor ke tin kuater ekipo ta partisipá den karia kategoria U 21 i bo ta mira un tremendo talento den nos futbolistanan for di esnan mas chikitu bayendo te esnan di mas grandi. Ke men shete ekipo ta partisipá. Kuantu tim mi por bisa pero nan ta hopi. Ke men nan ta ègt hopi. Ke men ora bo konta gewoon ku ekiponan mas grandi manera ATC ku ku Titans nan kada un ta bin ku kada un kasi doshen entre doshen miembro bai ariba. Ke men, esaki ta algu tremendo. Mas bien nos hasi pregunta. Mañana nos ta ranka sali den gran forma. Nos ta Kuantu siman e ta bai dura? E ta bai dura te ku fin di yüni, segun mi 23, e wikènt di 23 di yüli. Te kaminda e finalnan ta wòrdu hungá. Despues tin un gèp, anto nos ta parti, no, e e final ta wòrdu di 23, 24. Despues e siguiente siman djasabra nos ta pone un dia speshal djasabra apartá pa parti premio. Bueno, aki nan nos lo e parti tur e premionan y no solamente parti premio, e semper e evento ta dor cu ta Copalito pa sòru pa e ta un dia inolvidabel pa ki muchanan. Ke men e dia ta bai ta un dia di smel, nos ta yegi pone sminken, nos ta yegi pone ke mi koe trampolin, ke mi koe bouncer, ke men nos ta bai sòru pa e dia ei e muchanan ta disfruta di nan dia. Pasobra kon ku bai bin bo a bisa e kos korekto. Nos ta hasi esaki pa ku e hóbennan di Boneiru ku ta praktiká e deporte di futbòl i ku ke gusta praktiká e deporte di futbòl. Pasobra lokual ku semper bo ta mira despues di un Kopalito, tur aña despues di un Kopalito e interes pa ku futbòl ta krese. Kwen tur aña konsekutivamente Kopalito a sigui krese i ta awor-aki e evento i mi ta kere ta ta kaba un di eventonan di mas grandi futbolistikamente na Boneiru. Pasobra ora bo wak tambe asta nos senior mes bo ta yega na total di diesun tim, treshen miembro total den nan. Akinan bo ta papiando tòg di mil miembro ku ta bezig ta bezig tongando e deporte di futbòl. E weganan ta bai tuma lugá den riba kua terenonan? Diferente tereno. Tur skema ta kuminsá mañan tur tur siman. Nos ta hasi uso di tur tereno menos esun eigenlijk na Rincon, pero na Rudy Boezem. Dikon? Pasobra ta internashonal? Nos ta spare boso, no son e finalnan seinan di diferente kategoria, pero bo ta spare tòg bo sa pa eigenlijk senior tambe tunga einan. Anto esei ta kaminda e kos ta ku wega di seniornan tambe ta bezig. Anto di mes e kategorianan mas grandi tunga full vèlt ku nos ta hasi uso di djeinan. Anto pa bo bai ku e kategorianan mas chikitu bai pone gol, bo sa bo ta di un manera òf otro bo ta afektá e vèlt tòg. Dor di hasi esei anto hunga mitar vèlt ku tur eseinan. Amen. Nos ta ranka sali mañan sigur parti mainta tin futbòl, despues nos tin e gran desfile. Anto e kampaña den aña aki ku disiplina bo ta gana mas, nos a envolví kaminda nos tin un jingle tambe mañan ku ta bai wòrdu released. Ke men mañan nos a por a skucha e jingle reyera eigenlijk den e reda di prensa. No pasobra e no ta kla ainda. Mañan ta e release ofisial. Bo ke ta parti di dje bin stadion di Rincon Ah no, pasobra nos ta kaminda. papia kinan di bos di Boneiru. Nan di Boneiru mester un bos. Si. Anto e bos akinan ta kinan na tur kos ta sali. Mañan boso a daña tur e konei souiso. Boso oi mal ku no nan release tur radio ta ñe. Mi ta kere riba esaki bo tin Sammy Martin ta traha riba dje, bo tin Sandion Valentin mes ku ta di Boneiru, pero bo tin artista di Kòrsou tambe ku ta Nello, un di e top den su den su flor awor aki, ku a traha riba e jingle aki, ku eigenlijk e meta ku disiplina bo ta gana mas. Anto esaki ta eigenlijk e full e enfoke e aña aki di Kopalito ta pa eigenlijk mehorá e disiplina. Durante di full Kopalito ta bai tin workshop, team building i mental training Pa tur e coach i tur e muchanan di kategoria bai Ujestres bai ariba. Kimen tur mucha di kategoria Ujestres bai ariba i tur coach lo bai haña workshop di mental training, team building, pa asina ki e muchanan ki sa ku nan ta uní. Apesar ku nan ta forma parti di diferente ekipo, e disiplina ta pa nos ta un union i asina ki trata tambe na e violensia tòg ku bo ta mira ta krese mas, mas, mas. Mi ta kere tambe. E nan tin komprendé, den e hormononan den puberteit e muchanan ta bira rebelde, tantu na kas, pero den deporte tambe. Anto pa eigenlijk wak kon nos por yuda den esei, e plan, gran plan a bin di parti FFB ku MCB, pa di tal forma nan por bin ku un plan pa por yuda den esaki. Anto esaki nos a traha ful un plan, tin e premio e aña aki pa prome bia ekipo mas disipliná, e ekipo di mas disipliná tambe lo gana un biahe ful pagá Completo pa Kòrsou, si, pa full ekipo, pa Kòrsou òf pa un wega di Nations League. Pasobra hopi bia Nations League nos ta pensa e e e avion ta bai mitar yen. Si, nos tin un yamada, nos skucha. Yamada, pregunta direct na Ryan. Puntra Ryan pregunta kòrtiku, ya nos ta sigui. Bon tardi. Ryan, un bon tardi. Bo ta papia ku Ibis Rose. Bo sa mi a tende Renny a papia tokante ku un invitashon ku bo a haña di rei di di Hulanda. Mi ke sa ku ta bèrdat i mi ke tende ku Bonerianos Voetbal Bond ku nan no a prepará e biahe ei pa bo, paso ami ta mira ku bo ta Bringa duro pa deporte aki na Boneiru. Mi ker a tende tòg un komentario di bo si ta bèrdat Raya, pasobra bo merese. Ok, e ta komprendí bo. Masha danki. Bon. Sí, Ibi Serous na promé lugá danki pa e elogio. Sí, mi ta kere di parti di FFB, mi ta kere Luti ta te presente tambe, mi ta kere e primesio Pa ku esaki ta ta na Bos di Boneiru, kaminda Bos di Boneiru ta te presente. Luti a duna e nan mes su palabranan di elogio komo presidente di Federashon di Futbòl. Nan a duna un aporte tambe finansiero pa ku e biahe. Ke men e biahe tambe wòrdu kubrí kompletamente dor di gobièrnu di Boneiru. Ke men e ta algu sumamente bèrdat. El a algo a sosodé kaba i e eksperensia mi ta mi a sinti mi balorá den mas ku un manera. Ke men ami mes mi ta no di gaña. Den tur humildat si mi mi si mi bisa bo ku mi ta pensa ku mi no meresé mi no ta gaña pasobra no ku mi no meresé pero nunka mi a hasi algu ku e intento pa buska algu pa mi mes. Ke men anto plus. Mi ta gusta lokual ku mi ta hasi. Na momento ku mi ta bezig ku e muchanan organisá esaki, e e e balor di mas grandi ku ami mes por haña ta e smile riba e muchanan. Mi a yega bia ku nan, mi a yega bia ku selekshon for u nuebe lastu aña pasá ku mi a organisá pa FFB te ariba. Kada un di e smilenan i e eksperensia ku e muchanan ki ta haña i ku mi a forma parti di dje, mi ta kere esei ta e pago di mas grandi ku ami a yega haña ever. Mi ta kontentu pa ku e E e e e e rekonosementu i ku e oportunidat ku mi a haña pa eksperensiá lokual ku mi a eksperensiá, pero di bèrdat ta e muchanan ku mi ta kere kuminsando for di mañan kaba, mi rekompensa ta warda mi riba vèlt, ke mende esei mi sa sigur sigur. Ok, la nos papia ku esaki ta koña esaki atrobe? Esaki ta Levi. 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 Nos pone. Kopa Lito ta kuminsá mañan, kon Levi a prepará pa esaki? Feliz atardi. Ma por basa mi best den training, pero no diga nervioso, mirando ke tema cambia basta, pero mi sa cu mi ta haci mi best pa nos pega mas leu posibel den e campeonato aki. Anto abo ta di den cua categoria bo ta abi aki? Pa Uruguay Titans y U15 bo ta bay participa den dje? Si? Cla pa participa? Con bo a haña invitacion di tata pa bay come cu Rey? Mientras tanto nos ta sentá na ta comiendo anto el a nan a bisa nos ami e prome par minuutnan mi no comprende esei si ora mi a comprende mi ta ne wow esei lo ta un bon experiencia p'e anto ya. Ki mensahe bo tin pa e tur e muchanan ku ta bai partisipá den Copalito? Nan tur hasi bosnan best. Bin duru. Anto zorg pa pa ta leuk, pa si. Disciplina. Si, disciplina esei mester ta ei tambe souiso. Anto bin duru. Bin duru, asina mes. Pasobra bo ta duru. Ki mas bo tin bisa? Nada, nada echt mas, no. Ok. Si bo tin algu bisa bo por na misa dede. Bo. Bo ta bo tin mas ki papia. No sigui cerca Ryan. Si Ryan esaki ta e parti di Copa Lito, pero tin algu mas esei ta awe nochi. Bo ta den Uruguay tambe. Bo ta bai enfrenta Atletico. Ekipo di Flamingo. E ekipo di Flamingo. Con e parti di Copa Dia di Boneiru aki esaki ta pa bo y tambe pa bo ekipo. E mirando ma tene un par di kos ku e asuntu di traspaso, ki bo pensamentu ta riba esakinan tur? Bo sa Randy, ami ke por parker e parti di traspaso un banda, mi ke eigenlijk konsentrá mas bien lokual ku Uruguay a bringa duru p'e i lokual ku eigenlijk Uruguay ta bai para p'e durante di kampionato ku ta bini akinan. Nos tin un ekipo ku semper a lucha fuerte pa nos ala hubenil. Nos direktiva a sali tambe for di eigenlijk komishon di mayor ku a schuif bira eigenlijk direktiva ku ta eigenlijk mayornan. Nos direktiva ta konsistí te ainda tambe di mayornan den kua nan yunan ta hunga te ainda den eigenlijk Uruguay Titans. I pa promé bia despues di hopi aña ku nos ta bezig trahando duru, Nos ta bai forma un ekipo kaminda nos ta bisa esaki nos a sali for di nos kuna, nos a kwekerij. Kimen e ta ta un desishon ku e aña aki nos no a konsentrá eigenlijk riba traspaso et al, pasobra nos a bisa tur si ta un hungador ku kier bin e ta bon bini, pero si no nos ta bai traha pa ku e hobennan ku nos tin. Anto mi tin ku bisa di e. Atenshon ku nos a duna na e hóbennan ke durante aña nos tin un pool di hungadó hóben sí, pero hopi talentoso. Ke men tantu den selekshonnan di nan kategoria ku ta selekshon U diesshete, pero tambe bo ta mira tambe ku tantu Jeurnet Clara ku Milan Blanken asta ta forma parti di nos selekshon grandi. Ke men nos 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 esaki ta mi ta kere tur coach ta bisa si e team aki keda huntu, E ta bai bira un team cu ta bai sali campeon sigur sigur den transcurso di di añanan. Si bo wak gewoon historia di futbol cu nos ta nara ora bo ta wak cuanto aña dura cuanto aña dura Real mes pa e por a sali campeon despues di cada bes subcampeon keda busca pero keda hunto keda bringa keda lucha pero despues nan logra cu e cinco aña tras di otro nos tur sa cu e ta un trayecto ora ey cu bo tin cu cana di años nos no ta papiando cu E meta principal tampoco no ta pa sali bisa hey ban bisa nos ta bay sali bay campeon. Naturalmente bo meta ta pa competi y sali campeon y gana tur wega. Ganando wega automaticamente bo ta yega na e posicion pa sali campeon si of no. Esey ta e esey ta e manera cu nos ta bay pero mi ta kere e ta un oportunidad mas bien tambe pa mustra Boneiru cu si nos ke nos por, ke men invertiendo den nos hobennan. Bo por yega na un team, bo por yega na un team kaminda tur e hobennan ku nos a papia ku nan delantá bisando esakinan nos ta bai purba, nos mester di bosan pa ta komprometé bosan mes pa ku e team, pasobra na dado momento bo ta mira ku bo tin mester di esunnan grandi tambe ku ta bai pas den e mentalidat. Dikon? Paso e hobennan ki ta train kaba pa kuater luna kaba, kibai nan ta bezig tambe den nos ekipo di U 21, kibai nan ta den drive, anto Nan tin e gana di train, si bo pone nan train tres bes pa siman, nan ta hacié. Hopi bia ora bo ta yega den e seniornan caba, nan ta bisa, e e no, mi tin trabou, mi tin esaki, bo sa? Ke men e mentalidad ta tog un tiki diferente, anto ora bo tin bai busca riba hopi riba stands, riba momentonan, riba eigenlijk hungadónan individual. E intencion ta pa awe den nos prome wega ban wak con e team ta draai, ban wak unda nos tin cu zeta. Mi ta kere esaki tambe ta e motibo dicon nan ta organisa un warm-up torneo manera esaki, bo por bisa, Pa bo haña un chèns wak kiko bo tin ku bai tweak prepará. Manera mi a splika, e bon ta resultado pa mi awenochi ta e ganamentu di eksperensia. Oke, ke men di si bo ta wak e Kopa Dia di Boneiru bo ta mir'é komo un warm-up tornooi pa kampeonato. Si, ami ta ami ami ta komo coach ami ta mira esaki asina. Nos papia no Boneiru nos ta papia hopi di La Liga, bo ta Real Rincon, Real Madrid, bo tin Barcelona, Barcelona kampeon di liga, Real buskando pa bira kampeon di Kopa di Liga. Di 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 no nos ta Champions League nos ta bringa pe. Si, Kopa Rei tambe toh? Kopa Rei mañan si. Si, tur eseinan ku tur ke men bo ta mira e kompetensia di Kopa Dia di Boneiru komo un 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 kopa ku bo ta mira komo un warm-up pa pa bai partisipá. Si, mi ta kere e esei e mi ta kere esei ta kaminda nan krea tambe pe mi ta kere awor aki souiso E nos ta para ketu hopi largu. Ke men, despues di esei. Ai dosha i piku dia sin wegi bala. Sin wegi bala. Ke men, awor ke nos ta bai drenta bek den e drive, e kon kua ekipo sa kon su, kon e ta bai presta. Esei ta e kos di mas importante. Kon bo ta bai presta? Awe nochi ta e prome test di Flamingo, awe nochi ta e prome test di Uruguay. Awe nochi nos ta bai wak, apesar ku mi ta kere kada ekipo lo ta tin nan weganan di training, pero awe nochi bo ta bai wak kon bo ekipo ta presta dilanti públiko, kon bo ekipo ta bai presta bou di preshon tambe. Pasobra kon ku bai bin un wega di training no ta bin ku e preshon ku un wega manera djawe nochi ku ta un wega ofishal. Pero no, mi ta keda riba e parti ke Pasobra bon e torneo aki, despues di e torneo aki bo tin campeonato tambe ta cuminsa. Klopt. Si e team no a funciona durante di e torneo warm up, loke nos pa bosnan pa ekiponan ta warm up torneo ta awor aki, si e ekipo no a funciona, anto con bo ta bay start bo campeonato e ora ey? Ke ekipo cu bo bay warm up cune ey? Ami no ta kere den, souiso e palabra ekipo no ta funshoná, mi ta kere ekipo den desaroyo. Na momento ku bo kuminsá un kaminda, bo tin ku desaroyá pa yega un otro kaminda. E meta ta pa gana tur wega. Laga nos ta franko. Ami ta bisa semper tur hende, nos tin un di yèlnan ku ki nos ta bai hasi gana, mi ta kòrda den pasado, hende ta ta gusta tenta Titans pak esei hasta for Juventus kere pasobra dikon bo ta hinka den e muchanan ku gana ta importante. Pero un di e ingredientenan di futbòl ta ganamentu. Ke men, bo ta bai pa gana Renny. Ke men, no comprende mi malu. No ta pasobra ta warm up toernooi ke men mi no ke gana e kopa. Mi kier gana e kopa, pero mi ta mira esaki como desaroyo. Mi ta traha cu hoben. E e e parti di nos pool riba veld mes bo ta mira hopi hoben den dje. Esey ta nifica cu mi mester forma di un parti ehemplar tambe, cu mi mester pensa riba nan desaroyo. Anto, den e edad cu nan tin, desaroyo ta sumamente importante. Desaroyo di disciplina, pero desaroyo mental y fisicamente tambe. Ke men, e parti di funciona of no funciona, como coach e ta bo deber di pone funciona. Locual cu no ta tra, si bo no ta sirbi pa dreche, anto ora e hopi bia bo ta mira hasta pafó nei, Timnan no ta ni pensa dos bia, nan ta hala bo pone un banda. Anto mi ta kere den e parti di di coach aña aki mi a disidi forma parti di staff, despues di basta un par di rato cu ami ta bay forma parti di staff di Uruguay aña aki, hunto cu Render Bernabela anto Angelo Malsana, Mauricio den background. E staff ta un staff cu nan dos tur mester a sinta na mesa pensa kico nos ta bay haci. Nos ta bay inverti den hungador atrobe. Nos ta bai laga e hungadónan ku eigenlijk ta kosa ku ta mas grandi bai, anto nos ta bai traha focus riba e e hóbennan, anto mi ta kere nos tur ta riba mesun liña, ban focus riba e hóbennan. Anto for di na momento ku bo disidí ku bo ta bai focus riba e hóbennan, bo mester ta focus riba desaroyo en general, futbalisticamente, pero tambe preparatoriamente pa nan futuro. Anto mi ta kere esei ta lokual ku sigur sigur durante di tantu e torneo aki i kampionato ku ta bai bin ku bo por ferwagt di Uruguay. Uruguay ta bai ta un ekipo kompletamente i na tur momento den desaroyo. Ya, mi ta switch un rato. Nos ta bin riba e parti di kon ta ke komishonnan tur di kastigu di kos di parti di FFB. Bo no mester hinka mi den tipi hoki nan. Wak si no otro biaha bo invita mi, mi ta dinga di bin. No, no, mi sa, mi sa, no, mi tin ku, mi tin ku puntra bo no, pasobra mi ke sa kon ta ke komishonnan di kastigu, di komishon di di apelashon, refri, pa ku e tor e kompetensia aki. Pasobra mi komo tabata tin un reunion Extraordinario of ta un reunion cu tur equiponan no aproba comision pero e torneo ta cuminsa. Un moment, mi ta kere un di motibonan tambe cu semper mi ta yami, ya e cos ta ami ta un guy eerlijk y open, si mi ta bay duna bo mi opinion, mi ta duna bo e opinion di curason sea cu bo ta gust'e si of no. Berdad ta nos a cuminsa un campeonato of un torneo awe sin cu a cumpli cu e reglanan necesariamente cu mester a cumpli cune. P'esei mi kier a tende. Mi sa cu bo sa esei caba anto bo ta hinca mi den hoeki pa mi bisa locual cu mi ta pensa pero ami no ta bay keda sin bisa locual cu mi ta pensa anto locual cu ta berdad. Pero mi ta kere atrobe, mi ta kere desaroyo ta conta tur caminda. Ami ta papia awor over di desaroyo di Uruguay. Wara un rato. Nos liñanan ta abrí pa esunnan ku ke hasi pregunta na Ryan. Bo tin mag yama hasi bo pregunta na Ryan. Sí, enton mi ta kere desaroyo ta tur kaminda. Desaroyo ta tuma lugá den FFB, desaroyo ta tuma lugá den Komishon Futbòl Hubenil i pero esei sí mi ta kere bo lo a sa kaba ku di mes Boneiru ta chikitu, abo ta biba den mundu di futbòl, ami tambe ta biba den mundu di futbòl. Esaki por a bai mas mihó. Laga nos bisa asina aki den. Mi ta kere asta ami ku ta forma parti di organisatorio di Copa Lito semper ta bai tin kosnan komo verbeterpunt. Esaki sigur sigur ora bo ta papia di komishonnan ta algu ku un verbeterpunt ku mester traha riba dje. Si, e direktiva ku tin nos a komende tin un direktiva nobo di FFB awor aki, Lute keda na kabes. Kon esaki ta funshonando fo'i bo punto di bista? Mi ta kere Luti ta keda Luti. Luti semper ta un persona ambisioso. Mi ta kere ta esei tambe ta e motibu dikon el a wòrdu skohé un bia mas pa keda presidente di FFB. Su kurason ta na lugá pa ku futbòl. Mi ta kere awor e kos di mas importante ta e tin miembronan nobo ku ta forma parti di e aliansa di eigenlijk FFB, e federashon. Mi ta kere wak-i nan ta sinta hopi resienmente tambe. Manera mi ta bisa ke men ora bo ta sinta resienmente asina aki, ta bai tin kosnan ku bo ta pasa den dje ku ta eigenlijk ta bini fon kaminda bo ta ta bezig kuné kaba, anto ta bai tin kosnan ku bo ta mira ku nan kaminda. Pero ami mes komo persona, mi ta bai ta honesto, ami for di ora ku e direktiva nobo a sinta, ami hinka den mi mente, bo mester duna nan minimo un aña i mei pa traha pa nan por saka kinderziektes. Pasobra ora bo yega un kaminda, si ami mes lo ta ta den e posishon ku mi ta yega den un direktiva nobo òf mi ta forma parti di un direktiva anto tin kambionan ku mi por hasi, mi no ta bay logra hasié den e un luna òf ta dos luna ku nan ta sinta ei. Ke men, tin sierto kosnan ku si nan ta ta kana bo sa di un manera òf otro, nan lo sigui asina te ora ku bin kambio den dje. Ke men, Ora ei mi ta kere, ami mes hinka den mi kabes, un aña i mei mi ta kere ta sufisiente pa sinti ki bo por mira ègt kambionan ku nos drástiko mi ta kere den FFB. Mi ta kere pa awor aki. Kiko ta e kambionan for abo su punto di bista òf loke bo ke mira FFB den dje? Ami ta kere lokual ku nos ta para p'e kaba. Nos a kuminsá ku un kampaña ku ta bisa disiplina ta gana mas, pero disiplina ta kuminsá fo'i djariba te abou. Ke men disiplina ta kuminsá asta ora bo ta kon kon bo ta bai om ku bo reglanan, kon bo ta bai om ku bo reunionnan, kon bo ta bai om ku tur e lokualnan ku bo ta para p'e. No, nos tin yamá. Ke men esei ta sumamente lokual ku ami ta kere ta sumamente importante pa nos por implementá. Disiplina asta den tur e komishonnan, manera ku bo a kami menshoná ei tambe ku bo nan ta na lugá pero ku nan ta funshoná tambe di un manera disipliná. Control, control riba bijvoorbeeld mi, ami como persona pero tur e compañeronan di mi den comision cu ta traha hunto cu ni, cu men cu nan ta tuma un un posicion di, bo ta yama eagle's eye, cu nan ta para djariba controla, nan ta turbia. Helicopter view. Si, helicopter view, nan ta turbia Luti mes mester hasi tur kos, pero si Luti tin hendenan rònt di dje ku por yud'é pa ku e trabou ke tin ku hasi, mi ta kere ora ei ya kaba nos ta un stap un tiki mas vèr ku nos a mira aña pasá. Pasobra ya kaba nos a mira nos a pasa den un periodo ku ta tin no ta tin tur kos. Pasobra hopi atake ta bin direktmente riba dje persona, pero hopi bia ami mes ta bisa ku mi mes ta sinti tambe ku e ta wòrdu lagá su so. E ta wòrdu lagá su so pon'é den un banda. Ke men, esei ta lokual ku mi ta spera ku e aña aki ta bai ta diferente. Ke men, ku e tin personanan rònt di dje ku lo por yud'é. I mi ta sinti kaba ku tin diferensha den esaki. Ke men, mi ta kere tin na el a wòrdu, nan a wòrdu apuntá manera, foral den komishon hubenil, tin tres miembro awor aki tambe di federashon di futbòl. Esaki tur e añanan promé no tabata asina. Ke men nan ta implementando kambionan kaba, pero mi ta kere e efekto ta bai dura un rato promé ku nos por mira esakinan klaramente, pero e echo ku tin kambio, anto ku nan ta purba moda hasi diferente, mi ta kere ya kaba bo tin ku duna nan un pluimpje p'esei, i naturalmente ora tin men tambe bo nek ba bisa lokual ku ta men, pero atrobe tur kos ta base di desaroyo. Si bo no sa kiko ta men, kon bo sa ki bo tin ku traha riba dje? Bo a komprendé ku e representante di Uruguay den reunionnan ta hopi skèrpi. Sí, mi ta kere ta wòrdu bon di coach na kas. No, mi no mi no ke kita for di mi kasá sin gaña. Mi ta kere esaki ta algu ku nos ta hasi huntu i mi ta kere ta tiki, bo sa, tiki persona por ta fortunado manera ami ta ku mi tin mi partner Ku ta ègt mi partner. Ke men, e ta mi partner na kas, pero e ta mi partner ora mi ta pará riba vèlt tambe. Ke men, mi por konfi'é siegamente. Bosan ta unu moviendo unu. Sí, mi por konfi'é siegamente pa e representá mi di un manera digno i e tin su propio pensamentu i ami mes, sin gaña, ami ta gusta tin bia e perspektiva di un hende muhé den sierto kosnan. Pasobra nos hòmber hopi bia ta pensa di un manera, e hende muhé tòg a wòrdu kreá tambe pa pensa di un otro manera. Ke men. E ta sumamente importante ku mi por konfia riba dje. Mi ta kontento tambe ku bo ta menshoné i ku bo ta mira ku e ta skèrpi. No, no, nos ta vòlg, nos ta vòlg E ta skèrpi bèrdat. Mi a yega haña e komentario ei di mas hende, pero mi ta kere esei ta, mi ta kere pa na su persona tambe esaki mester wòrdu mirá komo un kompliment. Aha, nos den dia dieseis di mei aki tin sorteo pa. Sí, klopt. Nations League. Nation League. Ma wak e poolnan, mi ta kere e great ta ku un ku dos ta haña chèns di pasa e aña ki si malesé bon, ke men e promé i e di dos mas miyon den tur e Di esaki poolnan. mi ta bai trese bo bèk den programa pa nos ban kuminsá fo'i trempan. Analisá. Analisá wak kiko for di na momento ku nos tin e sorteo ku ta bai tuma lugá. Pasobra bia aki Boneiru su chèns ta gewoon un grupo di tres. Sí, ke men e chèns ta hopi grandi papa, anto ami mi ta Nos kere. tin yamada? Sí. Nos tin yamada, pregunta? Bon tardi. Ray, Ryan, mi ker hasi e pregunta aki no. Bo sa mi ta sinti falta hopi di Mariana. Mi ta sinti manera kos ku la dirigí e kampionato ku a pasa ei malu pasobra ni tende mi ta tende homber ku su nomber mas. Mi kier a tende di bo no Raya kiko a pasa pasobra bo ta hopi serka di e futbol. Mi ke pa bo konta e bon fanatikonan di futbol pasobra nan ta preokupá pa Mariana. Masha danki. Sí, mi ta kere laga nos kita e preokupashon mes ora di lokual ku ami konosé Mariana. Mariana no ta un persona ku ta para ketu. Mi ta kere Mariana den su posishon ami kuné ta kompartí. E ta ta señor obiamente ta ta hubenil. Mi ta kere e meresé su elogio pa tur lokual ku el a hasi. Mi ta kere esei ta ibi su preokupashon tambe ku el a haña su elogio, pero di asina leu ku ami a komprendé e eskoho pa hala atras esaki a bin di Mariana mes. Pero mi sa ku Mariana no a hala atras kompleto pasobra Mariana a hala atras por ta di e posishon ku e tin akinan, pero Mariana ta sigui yuda den background, e ta sigui yuda pa ku su ekipo. Ke men Mariana ta un persona all around, mi ta kere lo ta great pa haña un dia mes e mes por splika den su propio palabranan, pero di lokual ku ami por bisa di di Mariana e meresé elogio i e lokual ku e trabou ku el a hasi mi ta kere e e e ta bai keda remarkabel den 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 historia di Boneiru pasobra El a hasi un tremendo trabou durante di su di su eigenlijk presidencia di eigenlijk e comision cu ta organisa campeonato. Ok, Ryan nos a papia hopi, mi nos ta bin back pa Nation League. Si. Pasobra Feliciano mester canta safe aki, enton nos ta cla pa haber shonan te otro siman cu Dios ke. Bunita, mas perfumada cu mi por a conoce. Ora cu m'a pensa cu e palomba hibe flor, cu mi a entreguele pa duna mi amor. El a butele riba tumba di mi mama, pa demostra mi di t'e s'unico amor. Mama, mama, den bo ta na bida, nos no a duna bo e balor tan meresí. Ora ba muri, a keda na bo tumba flor O mira, o mira, o mira Snack! Ma ta abri for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña. Mira ke nochi ki ta kome tur e konan aki tur dia. E ta e ta skohe nan tur dia. Nos tin pan ku hamenex tambe na Omira Snack. Desayuno tur mainta na Omira Snack. Nan tin juice di lamunchi, juice di parchita, tur sort di kos pa loke bo por drecha bo stoma kuné bo ta haña na Omira Snack serka Lualen, Omar i Rashida. Nan number di telefòn ta shete ochenta binti ocho ochenta. Anto awe laga nos wak kiko nan tin pa ofresé. E e, tremendo hom. Karkó stobá, filèt di piská kòrá, esta bon, baka stobá tambe bo ta haña i balchi piská. Anto no lubidá e sòpi kabritu tambe t'ei aya na Omira Snack, kòrda yama nan na shete ochenta binti ocho ochenta i bestèl bo kuminda. Max Sumter Stratenmakers, Kaya Charles Beukenboom number sinku, su number di telefòn ta shete sero sero, shete dos kuarenta i ocho, yam'é, bo por yam'é fo'i djaluna te djadumingu mainta, merdia, atardi, mardugá, bo ta yama Max pasobra Max ta pega ku, e no ta pega kantidat di klenku pero e ta pega nan ku kalidat pa bo, esei ta Max Sumter, e ta pega. Klenku rònt bo ku rei kas, tur kaminda ku bo ke e ta pega klenku pa bo. Anto nan di den kaya ku Max ta mas dushi ku suku, esei ta nan di. Di for di djaluna te ku djadumingu bo por yama Max na number di telefòn shete sero sero, shete dos, kuarenta i ocho. Anto bo tayernan a kibra? Ta un kaminda bo tin ku bai Kaya Corona na Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo mester ta, pasobra einan tin e mion tayernan. Ki bo ke bo papia, t'ei tin e mion tayernan. Bo ta haña tayer pa auto luhoso, tayer pa pick-up, tayer pa truck, pa heavy equipment, pa, mi a komende hasta tayer pa, pa, ke yama e krenwa. Tur bo ta haña Na Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV seka Gami. Anto bo mi ta auto wi nochi bo sa ki mi tin? Tire nan mira aki. Ora mi buta fever no. Huma ta bai laira. Anto ora mi wak e tire nada nada no a gasta pasobra ta sek. No? No no tire nan ta ahi. E kaya sin lontei. E kaya keda ku buraku. Esei ta serka Gami. Su number di telefòn sinku binti kuarenta i tres sero seis. E ta keda riba Kaya Corona. Anto nos tin Saifi tambe. Saifi Technology pa bo drecha tur bo telefònnan Samsung, iPhone, iPad, tur bo telefònnan bo por drecha na Saifi Technology. Nan ta keda na. Hanchi Ambuana, number di telefòn, i nan ta seka Sofi, bo ta bai, nan number di telefòn ta shete ocho seis, trinta i tres, trinta i tres. Bo ke sa presis unda e ta keda? Pariba di kas di Pachi. Feliciano ta enda? Pariba di Pachi. Kas di Pachi. Kas di Pachi. Si. No Pachi, pero kas di Pachi. Pachi mente. Nos ta kla? Su alegria den su brasa y de casita silencioso nan a forma un parejita di un mama cu su yu. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. No y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki. Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa! Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770, 88, 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosnabi. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. That's the sound of your car or truck. Subi speed ku un fiansa pa outo di RBC. Sero pago na man, término di pago alargá i tasa di interes kompetitivo. Bishitá rbc.com slash caribbean slash gearup. Kondishonnan ta aplikabel. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Pueblo di Boneiru, atenshon! Selibon NV ta informá ku entrante promé di yüni 2023 no ta aseptá sèn kèsh mas na landfill na Lagun. Esaki ta nifiká ku unitur ku ta depositá nan sushi na landfill Lagun lo por paga únikamente via mashin di swipe usando un karchi di débito. Credit card no ta wòrdu aseptá. Pa mas informashon tuma kontakto ku Selibon na telefon shete diesshete, 81 59 òf via WhatsApp na 701, 81 59. Tuma bon nota di esaki. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne sinku di mei. Awe ta dia di liberacion di Europa. Sinku di mei diesnuebe kuarenta i sinku aliadonan a drenta triunfantemente asina den casi tur e paisnan di Europa cu tabata ocupa. i a selebrá ku nan a logra saka e ehérsitonan di Alemania, Hitler ku a kapitulá. Hitler mes mi ta kere fe i ora e a hui, mi sa ku ya kaba el a mata su kurpa òf no, pero en todo kaso e guera a bin kaba ku a kuminsá na añanan kuarenta ku tabata tin komo propósito Pa Hitler a traha e di tres, de derde Reich, no? Si, e di tres reino aleman, pasobra e tabata bisa ku nan mester a tuma henter Europa over. Si, lamentablemente p'e i pa nos, gracias a Dios, e no a tuma lugar ku nan a back off Hitler for di su propositonan i a sera pas. Pero. Ora nos ta kere ke nos ta skapa for di un hòmber ku, mi ta bisa hende loko, nos skapa for di un hòmber ku tin na mi e malesa di ekspanshon. Awor ku nos ta haña nos ku esun ku ta menasá ku ta Putin di Rusia ku a drenta. Promé nos ta tin nos amigu di Irak, ku era meneer ei? Saddam Hussein ku a kuminsá drenta den Kuwait, mester a back off e. E su motibunan tabata otro. Ke di Barak. Si, si, se ta otro. Reino tabata simplemente ta haña ku e reino chikit ei, Kuwait, tabata hañando muchu poder. Si, entonces mester want'é. E di, ah, mester wanta pasobra e koe ta hañando muchu poder. I mientras nos ta paga atino riba Putin ku ta drenta den Ukraina, no lubida China tambe ta reklamando pa e haña Taiwan bek. Des ku tambe tin un menasa ke men nos i no a lubida ku ketu bai nos ta sinta. Nos no sivilisa. No. Ke men nos ta sinta riba un time bomb pisá riba e planeta aki pasobra den Medio Oriente tampoko no ta trankil ainda, Israel ku Palestina nan ta bringando, Iran esun esun di no no Iran si ta Iran no ta Iran tin e problema ku Iran ta Iran eso Iran ku Merka. Anto no kere ku Amerika No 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 ta tambe ta muchu santu tampoko pasobra den Amerika Sentral tambe ta un lokura tin. I nos tin un menasa grandi di di moneda pasobra Brazil ku China ku mi sa ku ta ku Rusia tambe ta bezig ta yega un pakto pa no paga ku petrodòler mas. Esei ta nifiká paga den ta nifiká ku dòler ta bai pèrdè su balor. Ta India si. Ta BRICS ta kos ta Brazil, Rusia, India, Afrika ku China ku China si Zuid Afrika ku China e BRICS e paisnan BRICS i esei ta nifiká ku henter e ekonomia di nos ta bira un otro koló otro kara ke ben nos no leu for ta den e zona di pas i harmonia riba e planeta chikito aki ku yama mundu. Bo mira bala bo, bala bo kos. Trankilisá ta bo. Pero un anochi mi ta bai bisa un kos awe anto Bente. Mi sa kon le le kai pero awe m'a lesa ku e islanan islanan estado Si. Islanan ku ta si si. Den Karibe. Si. Ke pa e rei nobo di Inglatera, Charles. Sí, ku ta drenta mañan, pidi diskulpa Tambe, sí. pa e Sklabitut. sklabitut. Anto, ami na n'e momento ei mi no sa na unda mi a sali ku e pensamentu. Anto mi di, pasobra for di dia ku ta tin e kuenta ku Hulanda mes a pidi diskulpa, ami di e koki ta un. En tin nifikashon. E ku aki ami no ta mira e nifikashon, e lo no hasi nada ke men ta tempu pèrdí. Ta simbóliko, no? Sí, pero ami ta kere wak. Iglesia Katóliko tin un poder enorme ainda riba mundu. E tin ménos poder ku ántes den den e Edat Media, ke kosnan ei. Pero. Ami ta kere ku e solushon anto ku lo trese un kambio, e si lo trese un kambio ta si Iglesia Katoliko deklará ku tur e hendenan ku a wòrdu sklavisá ta na shelu i ku e malbadonan ku a sklavisá hende ta na fièrnu. Ta un pensamentu e tabata pasobra e iglesia ei tin hopi poder. Pasobra e ta kambia na su pensamentu? Anto, anto e ora ei si mi ta kere. Pero kie ta kambia ora ei? Mi, mi sa, pero e ta parse mi ku le tin mas efektividat. Si un hende lanta un otro kos ki di, ki ora ta bai pidi e reinan di Afrika Pa pidi nan pidi e famianan di ku diendenan ku nan a bende pidi despensa. Pero e ora i. Pasobra i nan e origi a kuminsá. So nan ta piki mucha bai warda den den nan bisa den magazina pa pa transportá nan. Ki ora i ta nan sa ta kena ku e. Pasobra e nan bisa e hulandes ku e portugues su sa ta ke ta haña nan ta haña nan pa mará den e magazina ei wak nan ta wak ku nan ta salú kumpra nan pone riba barku bai ku nan. Bisa ke ke bo ta mira efe? Bon, wa, E ta kompliká si, no? E ta un poko kompliká, mi ku mira no, No, pero Cristiano trese dilanti. Ami, ami ta bisa si no, wak, si no, abo ta sigui pensa un kos, anto un otro ta sigui pensa un kos, ken mester pidi diskulpa p'e kos ei? Wak, Ken, anto e ora ei mi ta bisa unu general mester bini, unu general pa stòp Ku e Pero, kosnan pero, ba lubida, sin pero ba sentido lubida, ei. pero ba lubida ku te mes Iglesia Katóliko a siña e rei di Spaña unda bai ku e katibunan Anto asina. e rei nan, nan, nan mester, nan mester, nan mester ora ei. Kuminsá tambe ku tin den nan ku ta na fièrnu. Sí, pasobra ta ta e a bisa e bisa nan ke indjannan no ta sirbi pa traha e trabou duru bai ku e bai ku e Sí, afrikanonan. mi komprondé tabata un kos di un desesperashon. Pastor de las casas. Sí, no, e pastornan de las casas. De las casas, sí. Pero segun mi ta den desesperashon nan tambe. Mi sa den kiko. A a hasi kos ei. Pero te ta ku e bisa nan e indjan no tin forsa pa traha den trabou duru ei, pasobra indjan tabata arte. E manera ku Hulanda a hasiele ta pa mas bien pa kambia mentalidat di e. Di e relashon ku nos tin ku nan. Di e relashon ku tin ku nan. Anto un di nan ta manera nos nos ta un pueblo ku ta gusta selebrá. Pasobra banda di esun ku Hulanda a bay pidi despensa, nan ta bezig pa creando un dia cu ta probablemente m'a tende fecha cay cu ta un di juli, cu pa bira un dia di Reino oficial liber, en conexion cu e despensa cu nan a pidi. Pasobra nan a aboli sclavitud. Si, pasobra e e concepto ey a bay hasta den parlamento na Na Hulanda. Nos oyente, oyente cu ta lia. No, si, bon tardi, bon tardi na tur hende ku tin den radio ei, anto spesialmente bon tardi na mi swa. Danki mi swa. Si, tende ki ta pasa aki. Mi ta tende bosnan ku pidimenti despensa. E koalishon sintá na Bonaire aki tambe tin ku pidi pueblo di Boneiru despensa, paso ora di kampaña Ramosito Boy ta bien serka bin bati kabes di MPB den otro. Pa kere ku nan ta bai haña sinku asiento pa laga nan so bai goberná, ora ku nan no hañ'é nan ta bolbe bai traha atrobe ku MPB. Pero esei no sa pas'é kaba, anto nan tambe tin ku pidi despensa na pueblo di Boneiru. Pero awe, awe loke ku mi ke bai riba dje, promé ku bosnan mes kuminsá, pasobra mi ta spera ku esaki tambe ta bin, otro siman dia diesdos tin un manifestashon. Bo ta ei? Hallo? Sí, papia bo, pa dal bai. Ah, sí, ta bai tin un manifestacion otro siman djabièrnè dia diesdos. Correcto. Anto ami kier a yama henter e pueblo di Boneiru awor aki laga nos laga politica kòrá, blou, bèrdè ku tur tur koló, ros, püs, laga tur para un kantu, ban uni. pa nos bai demostrá na Eerste Kamer ku Tweede Kamer na Hulanda ku awor sí e konan ku nos tin mester tin ku wòrdu reglá, paso for di dies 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 a saka masha rapòrt, gasta masha sèn na rapòrt, nan no a respetá niun di rapòrtnan. Awor aki a yega momento ku nos tin ku bai demostrá pa Hulanda sa ku nos ke e derechonan ku nos tin derecho riba dje, anto mi ta spera ku mi por haña sosten. Sigur di Partido Democratico Boneriano esun cu na prome luga mi ta para su tras. MPB tambe, pasobra esey tambe haña e voto di mi aña aki, anto cu mas splica tur loke nan a caba, ke men di e pueblo mester ta uni pa nos bay hunto bay demostra Hulanda cu Si, M 21. Bo stima Elvis si Oshun so ta mucha bario ta. No, e ta mucha bario si, e ta mucha bario si, pero bo sa ki, si, bo sa ki ta pasa ku e, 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 mi por yuda no. El a, el a bisa mi ku mi ta trapa makamba, ku mi ta hasi kiko, pero ami a bisa nan un biaha kaba, mi ta trapa makamba pa mi haña mi sèn, mi no ta tuma sèn seke makamba boi mesa. Aban komprende bo. Bo komprende? Anto awor aki, sorry ku mi a menshoná MPB, pero ta M 21. Pero MPB tambe su nan por bin pasobra nan tambe a firma na un kobon ku nan ta para tras di e derecho. Tur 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 seis partido a firma. Awel otro siman nos ta verwagt ku tur e pueblo di Boneiru ta presente pa demostrá na Hulanda kon bon nos ta para den e lucha pa derecho pa nos pueblo. Pasa un feliz tardi. Danki. Un beki nos ta bay bay riba e tema tambe y Feliciano ta preparando un un bo ta kla? Bo bo ke bisa papia algo laga Renny caba esun di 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 Sí sí esun di dispensi. Manera a bisa ke men Hulanda ta bezig ta buscando un fecha pa cu nan ta keda recorda cu nan a pidi dispensa. Sí. Esey ta lo nifica cu si a bira un fiesta oficial ya cu Mentalmente bo pensa e bon. Sí. E pueblo ta gusta celebra. Sí. Nan ta pone un celebracion cu nan a pidi despensa anto por ta no pa nos, Sí. pa e generacionnan cu ta bin despues ta lanta e fiesta y nan conoce. Nan ta Sí. bay corda E tempo di e catibu. tempo di catibu. Ta un cambio di mentalidad. Ma comprende cu nan ta bay rehabilita Tula tambe, cu nan ta bay kita e mancha cu nan a pone riba dje cu e tabata un revolucionario, un hacido y baina, pone como un héroe. Héroe. Cu a bringa pa un derecho fundamental di hende cu ta libertad. Loke cu nochi a trece dilanti tambe over di loke ta pasa den mundu. Awe e fecha di. Sinku di mei. Di sinku di mei tambe ta un fecha recordatorio di Helmin Wiels tambe. Si, dies aña. Lanta semper tende di un dicho of di un profecia algo cu ta bisa cu na momento cu mundo canta pas mundial anto e fin ta bini. Anto bo ta mira accionnan cu ta wordo tuma rond parti di mundo pa Yega na un pas mundial, pero no ta yegando. Ke nan ke pa mundu kaba do. Si mundu kaba, nan tin koe hasi. Eber, mi ke pa pueblo skucha, mi esaki mi ta hasié ku un intenshon masha speshal. Nos tabata di mesun ideologia, nos no a sigui den mesun partido politiko, pero si pa loke ta trata e Pensamentu di unidat, Semper nos a kana mesun kaminda di esei ta defuntu Jopie Abraham i dia di su entiero Ramiro Richards a lesa un deseo ku Jopie tabata tin ku el a ekspres'é na na entiero di Jopie ku mi ta bai ripití nan awe ku ta kuadra ku loke Eber ta kaba e bisa ora ei pa loke ta trata e soño ku Jopie a kana kuné nos tur ku ta den es mundu sindikal sigur ta kana kuné ta pa un dia mira e pueblo aki uní. Uní, meskos ku nos a mir'é ku miles i miles uní tras di un dje fundeshinan ku ta su kultura, dia dia 30 último, nos ta deseá masha hopi mes pa e pueblo aki tambe pone tur diferensia un banda, tene man huntu ora ta trata di derecho di un pueblo, un derecho di ser tratá igual. Sin mira koló polítiko, sin mira rasa, sin mira desendensia, sin mira orientashon seksual, sin mira di unda bo ta bini, pero simplemente respetá i duna honor na un derecho di e ser humano. Den e kas aki nos tin un grupo di hende den nos den nos pais, den nos isla, ku pa diestres aña kaba ta lucha pa nan haña un eksistensia desente, digno komo hende pa biba. E ta ankrá asta den Konstitushon Hulandes. Artíkulo 20 ta bisa ku gobièrnu di e pais, den e kaso aki gobièrnu hulandes, tin e deber di perkurá pa esnan ku no por proveé den nan mes eksistensia pa tin un sistema di seguridat sosial ku nan por biba un bida desente, ke signifiká ku nan por tin un entrada ku ta kubri nan gastunan básiko ku tin. Esnan ku por traha. Traha. Sunan ku tin brasa heru bai traha. No sinta na kas. Paso trabou ta felisidat. Pero lamentablemente meskos den tur pais tin un grupo ku no por traha pa kualkier motibu ke esei ta. I ta tristu pa mira ku diestres aña largu Hulanda ta keda bira rondó, bira rondó, bira rondó sin stipulá e minimo sosial. Pero ban tende kiko Jopi a bisa a pidi Ramiro Richards papia na su entiero dia cu a hib'é na su ultimo lugá di sosiego. Scuch'é. El a bisa asina kinan, E pueblo mester lanta pa su mes, pa protehá Boneiru di kambionan inkorekto. E bonerianonan mester uni nan mes i lanta pa e futuro di nos yunan, pa asina Boneiru no bai perdí. Trahadornan mester uni nan mes den sindikatonan i sali pa nan derecho. Mi ta ripití e tres kosnan ku e tabata ke pa tur hende tende awe tardi. E pueblo mester lanta pa su mes pa protehá Boneiru di kambionan inkorekto. E bonerianonan mester uni nan mes i lanta pa e futuro di nos yunan pa asina Boneiru no bai perdí. Trahadornan mester uni nan mes den sindikatonan i sali pa nan derecho. Jopi tabata tin un soño pa ku Boneiru. Pues esei ta e tres deseonan ku promé ku el a bandoná e mundu aki el a pidi Pastor Ramir Richards ekspresá i komuniká na pueblo pa bonerianonan uni nan mes pa salba tur loke por salba di Boneiru pa Boneiru bai pèrdí, uni nan mes. pa bringa pa derechonan ku boneriano tin pa foral pa e futuro generashon ta sigurá i trahadónan el a bisa tambe uni nan mes den sindikatonan pa asina nan tambe por sali pa nan derecho. Awèl riba petishon di diferente hende Usibo e biaha aki atrobe ta bay coordina, coordinador ta señor Angelo Vrolijk y otro siman lo bini mas amplio informacion door di un rueda di prensa y lo bishita tur radio y spot etc lo bini pasobra no ta un algo cu nos mester keda tolera. Si bo tin un derecho bo tin tur Forsa pa bo den un manera decente pero cu forsa y uní mantene para pa e derecho cu bo tin. No lubida nunca y semper lo mi keda ripiti esey, gobernantenan ta den servicio di pueblo. No ta pueblo ta den servicio di gobernantenan. Gobernantenan ta sinta den e stoelnan danki Na e echo ku un pueblo riba un dia ta disidí di entregá parti di su poder, e ta delegá parti di su poder na e gobernante, pa e gobernante dirigí su bienesnan, pa e gobernante dirigí su finansasnan, pero mas ku tur kos, pa e gobernante hasié di tal manera Ke ta garantisá felisidat, prosperidat i bienestar di un pueblo. Un pueblo ku ta traha duru ta krea prosperidat, ta krea rikesa. Un pueblo tin rikesa. Boneiru no ta no ta un eksepshon. E tin rikesa, e tin pueblo trahadó ku ta krea mas rikesa, e tin inbershonista di paden i di pafó ku ta yuda krea mas rikesa, ku nos ta yama prosperidat, i ta na deber i obligashon di gobièrnu pa repartí E prosperidat ei na un manera hustu, pa tin un balansa den komunidat entre esun ku tin i esun ku tin ménos. Mi ta bisa ku esun ku no tin. Nos mester bringa ku tur forsa pa no eksistí den nos pais hende ku no tin nada. I sigur no hende ku no tin nada fuera di nan boluntat. Hende ku no por krea nan mes trabou pasobra nan ta desabilitá mental, desabilitá físiko òf nan a yega na un edat ku nan a sirbi pueblo kaba i ku nan tin tur derecho ho den e último fase di nan bida di por gosa di un bida desente sin tin mester di biba bou di strès, sin tin mester di bai buska trabounan peligroso di guardian. Di security anochi cu tur peliger cu esey ta trece cune. Ta deber di nos como comunidad di primi riba nos gobernantenan cu nos a pone pa nan crea cu nos placa di belasting cu nos ta produci door di paga paga belasting door di nos sodor di frenta di esun cu ta inberti y cu ta paga tur sorto di belasting y prima Pa e fondonan ei wòrdu poné den un sistema di seguro sosial pa esnan ku ta ménos pudiente tambe por gosa di un bida desente. Ta nos deber komo ser humano di protehá, yuda, saka man, duna un man na e próhimo di nos ku no por. Pa tal rason, Sindikalismo su meta semper ta di lucha pa mihó kondishonnan di trabou, mihó kondishonnan di biba. Anto no tur ora ta senso, nos ta komprondé esei tambe, kondishonnan manera seguridat na boki trabou, ku bo ta traha den un ambiente sigur, no un ambiente ku kada bia bo mes òf bo kompañenan su bida ta na peliger. Nos ta lucha tambe pa un ambiente na trabou ku ta kuida bo salú. Si bo tin ku traha ku produktonan peligroso, bo tin e protekshonnan nesesario i pero tambe kòntròlnan nesesario di bo salú pa na ora por atendé, kuida, evitá i si ta. nesesario kura malesanan ku lo bo por haña si bo traha den un ambiente ku no ta sigur. Ta por na nos ta traha tambe duru i lucha duru pa e ambiente di kolegialidat, di interkambio, di relashon di hende ku hende, di no abusá di otro, di no menasá, di no intimidá, ta pasobra bo ta sintá na un funshon mas haltu ku e otro, bo ta intimidá. Final di dia, bosan tur dos, nos tur tur ta hende ku otro. Tur dos banda, e shèf papia di un manera desente ku e trahadó, pero e trahadó tambe semper no falta rèspèt pa e bo shèf. Problema bo por solucion'é tambe cu papia y sinta na mesa. Un ta tur ora bo ta solucioná problema cu agresividad, cu palabra malu, cu cu ofendé otro. Den e caso specifico aki, diestres aña despues cu a firma laso directo cu Hulanda, a palabrá, a palabrá, e ta riba preto cu blanco, ku lo krea un sistema di seguro sosial ku lo ta akseptabel den Hulanda. Pa logra esei a hasi dos investigashon pa stipulá Kiko lo ta e nivel akseptabel, digno, humano ku kualke hende aki riba Boneiru mester por tin pa e por biba desentemente? E dos rapòrtnan traha independientemente for di otro a demostrá kiko e ta. Loke nan a yama e mínimo sosial, loke nan a yama e mínimo di eksistensia, loke nan a yama e mínimo ku bo mester pa bo por kubri bo gastunan di tur luna. Mi ta papia di sueldo mínimo, mi ta papia di mínimo sosial. Sueldo mínimo ta otro kos, sueldo mínimo ta esun ku ta traha, mi ta bira riba esei despues. Nos nos kuminsá na e fundeshi, e mínimo sosial ku tur hende. Mester. Ke ta lógiko ku hende ku ta traha tambe mester dje. Pero ta un ta e dos rapòrtnan so a papia. Kolegio di Derechonan Humano Internashonal, ku no tin koló polítiko, ku no ta kòrá, bèrdè, blou, püs, en ta M 21, en ta MPB, en ta demokrat, en ta UPB, en ta sindikato, en ta nada. Ta hendenan ku a base di sifras, a bases di análisis, a bases di opservá, a base di nan mes bini i kana den barionan di Boneiru, papia ku hende, papia ku organisashon, a yega na e konklushon i a instruí i bisa gobièrnu hulandes, Tende, bo tin ku atendé ku e pobresa riba e isla di Boneiru, ku meskos ku bo otro munisipionan na Hulanda ta parti integral di bo. Defensor di Pueblo, Ombudsman, a skibi dos te tres rapòrt, tantu esun e Ombudsman di hende grandi komo e Ombudsman di mucha. A splika esun di mucha spesial ku a konstatá ku muchanan na Boneiru ta biba den ambiente di pobresa di tal forma ku ta influensiá nan posibilidatnan di tin un desaroyo sano na skol pa nan por siña, pa nan por desaroyá nan talentonan bon. Pasobra un mucha ku hamber no ta siña bon, no por desaroyá tur su talentonan. Nan tambe a hala atenshon di e gobièrnu pa bisa e tende, bo tin ku krea un plan pa bo stòp i para i eliminá i solushoná e problema ei. No bon bo papia di un pais sivilisá si 40 por shento di bo poblashon ta biba bou di e nivel di pobresa, ku otro palabra ku ta biba den miseria. Ku tin ku traha dos te tres trabou pa nan por biba. Problemanan di salú, pasobra ora bo ta bo ta bo no ta gana bon, bo no ta kome salú tampoko. Pa kolmo, nos tin ku importá tur koi kome, ku konsekuensia ku e kos di kome nan ei tambe ta karu. Pero ta no ta Colegio di Derechonan Humano so, ni ta Ombudsman di mucha y di hende grandi so. Union di Konsumidónan Boneriano, Unkobon, a bai asina leu ku asta nan a kuminsá un kaso den korte kontra Estado Hulandes pa wes instruí i sentensiá Estado Hulandes pa e kumpli ku e artíkulo 20 ku mi a bisa aworati. Ese grupo ei tambe a hala atenshon di e gobièrnu durante e diestres aña. Konseho Insular di Boneiru, ku ta e representashon di mas haltu di nos komunidat, skohé pa nos komo pueblo, entre kua esnan pober tambe a depositá nan voto pa e partidonan, pa tur esunnan ku a drenta den Eilandsraad i esunnan ku no a drenta, pero esunnan ku a drenta Eilandsraad tambe a tuma i akseptá moshonnan kaminda nan ta bisa Hulanda tene e situashon aki no por sigui. Den arena polítiko na Hulanda, den Eerste Kamer, ku eksepshon di partido di Geert Wilders ku nos tur sa ku ta un partido ku ta deskriminá, a bisa basta ku traha rapòrt, pasobra nan tambe ta bishitá Boneiru. Nan tambe ta drenta bario i papia ku hende i nan ta papia ku organisashon. Nan tambe ta bai na e banko di kuminda, e voedselbank. Nan ta papia ku Iglesia Adventista. Nan ta papia ku e otro organisashonnan. Nan ta papia ku sindikato. Nan ta papia ku komersio. I nan tambe ta skucha ku e situashon di pobresa ta alarmante riba e isla. Ta parse ku Boneiru ta bai bon pasobra bo ta mira hopi edifisio, pero e kura un ta esei ta e Boneiru real. E Boneiru real ta ora nos drenta den bario, wak kon deterioriá e barionan ta, wak kasnan den ki estado nan ta, wak kuantu famia tin ku biba huntu ku otro den un kas pa asina dominá e gastunan di tur dia, wak kon haltu gastunan ta ku hendenan no por kòm rònt ku nan sèn. Skucha hendenan ku ta traha ku hendenan ku ta traha debe pa solushoná problema di debe di hopi hende. Hendenan ku tin ku krea debe pa nan por biba na un manera desente. Pastornan riba preekstoel a splika, sigur e pastor di Antriol i e otronan tambe, ku nan ta traha tur dia ku hendenan ku gruponan sosial. Tweede Kamer na Hulanda. Tambe a ilustrá ku a yega tempu pa bini ku e mínimo sosial ei. Pero tin mas organisashon na Hulanda tambe ku kada bia di nobo ta bisa ora nan skucha i nan lesa den korantnan kon e situashon ta na e tres islanan ku nan ta yama e tres munisipionan lubidá di Hulanda ku nan ta bisa ku mester hasi algu. Nan tambe ta mobilisá i pone preshon riba e gobièrnu na Hulanda pa e hasi algu ku e mínimo sosial ei. I nos a drenta den e trayekto ei den e plataforma di e tres partidonan, gobièrnu, dunadónan di trabou i tambe sindikalismo i Kámara di Komèrsio. Kaminda nos a bini na un akuerdo di Kralendijk. Kaminda ku nos a bisa den fase mester por yega na un stipulá un mínimo sosial. Tur e esfuersonan ei nos ta mira awor aki ku tras di kortina manera mi a bisa tin un mobilisashon bastante fuerte ta tumando lugá. I ta históriko ora ku bosan lo tende den konferensia di prensa djaluna ku e no a keda limitá na Boneiru so. E bia aki asta nos rumannan Isla, Saba i Statia tambe ta den. Sigur riba nivel sindikal, pero tambe riba nivel polítiko. Partidonan polítiko na Saba i na na Sint Eustatius, igual ku partidonan polítiko na Boneiru, tambe ta mira ku mester uni forsa pa laga Hulanda komprondé ku no ta kier di un grupo, un ta kier di sindikato, un ta kier di partido politico, sino ta un boluntad y un deseo cu ta biba den henter e pueblo aki den tur su sectornan, sector spiritual, sector comercial, dunadornan di trabou, si, nan tambe ta di acuerdo cu mester bini. Pa straño cu kisas e por zona, nan ta di acuerdo, pasobra nan tambe ta experiencia trahadornan cu ta bin pidi nan voorschot pasobra sèn no ta yega. Cu otro palabra, nan tambe ta parti di e comunidad aki. Dus tur e sektornan espiritual, polítiko, sindikal, komersio, tur ta pará na manera un blòki i Saba ku Statia tambe. Pero bunita ta tambe ku e biaha aki na Hulanda tambe tin mobilisashon ta tumando lugá riba mundu sindikal, den gruponan sosial, den munisipionan ku ya kaba deklará ku nan tambe ta pará tras di e mobilisashon aki. I mi ta kere ku e loke e sindikato ta hasiendo den e kaso aki USIBO ta koordinando ku sosten i tur hende lo bai tende ta ken ta e gruponan ku ta sostené henter e mobilisashon aki djaluna awor ta hasiendo algu pa koordiná, kanalisá i organisá un mobilisashon di un pueblo ku ta bisando ku un bos, teniendo otro su man, ta basta bo. Hasi kesei paso si nos solushoná e problema ei, nos ta solushoná gran parti di un problema sosial riba nos isla, anto nos por dediká nos mes hunto aki na Boneiru pa solushoná e otro problemanan ku tambe ta grandi na Boneiru. Pero nos no por solushoná tur problema pareu. Pero aki nos tin tur instrumento, tur posibilidat pa solushoná e problema ku ku tin ei dor di stipulá e mínimo sosial. Ora nos stipulá e mínimo sosial ei, nos ta hisa e ònderstand, e penshon di biuda, e penshon di biudo, e penshon di huérfano i e penshon di behes na un nivel ku ta hasi ku tur hende ku ta kobra e uitkeringnan ei ta biba na un nivel desente, humano, manera mester ta. Ta p'esei e soño ku amo a bisa ta bon pa ripití e loke Jopi a deseá promé ku el a sera su ojo komo hòmber den polítika pero tambe den sindikato, ta bon pa hende komprondé si nos mara e forsa ei lo ta asina fuerte ku nos sí ku nos ta kere ku Hulanda lo komprondé ku nos mester e mester tuma e desishon ei. Nos tin oyente na lia. Oyente bo ta na lia. Bon tarde estimado amigo. Bon tarde. Ku cosa bon? Bon bon. Un pregunta mi ke pa bo, bo sa ke abo tin un kos ke ta e prinsipio, abo no ta un hente engañador, anto eso ta gustame de bo, y mi ta hacer un par de pregunta. Kon por ta posible ke un sindikato ke abo meta konsehero, anto un biaha en 365 dia no tin un selebracion del Dia del Trabajador. No tin un misa pa bisa Papa Dios danki pa tur loke sindicato aki, ke trahador por da e gracia aki a Papa Dios y decir danki pa el esfuerzo que tanto el consejero señor William pero tambien su presidente y tur el que ta haci el esfuerzo sindical no ta bay delante y no ta bay sigui delante. Kon por ta posible un kos asina? Mi ke pa bo saka e kos aki, porque ami ta kere ku hende de prinsipio manera bo anochi no no por keda i guli komo konsehero di un sindikato un kos asina aki. E ta un. De dos e ta ke mi ta mira i mi ta tende ke sindikato a bende un pega tereno de tereno grandi ke tin ainan banda a un negoshi. De tres e ta Ke mi ta mira ke un biaha mas mi ta mirando i ta tomando nota ke tin divishon enorme entre gruponan sindikalista. I mi a toma nota tambe ke te algun hende ke ta via de polis a trechá tur su kos, anto tur e otro polis a keda en el aire. Con con ta e cos aki, estimado amigo? Bo, mi no sa, mi no sa, pero mi no sa si mi tin que bola ariba de nobo manera mi a comensa e domingo estuvo bin ariba, pa mi también dona mi opinion y bin yuda, porque cos no por sigui asina aki. Mi tin un contesta de bo, ya? Masha danki. Danki. Celebracion di Dia di Obrero Lamentablemente e aña aki sindikalismo, tur tur sindikato a bisa ku nan ta a bai reflekshoná pasobra e selebrashon òf e konmemorashon. no ta dunando e fruta ku nan ta deseá. Na promé lugá e ta bunita pa bo hasi simbol, hunga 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 nèchi, bai misa, hasi hasi prèt, hasi komo si fuera bo bai misa si e ora ei e ta e ta e ta e ta duna e balor. No. Trahadó mester bira konsiente ku esun dia den di ku tin di labor ei ta un dia ku e mester ta huntu pa e komprondé pakiko e dia ei t'ei. Na prome lugar no ta un dia di celebra, di bebe rom etc. Esei ta bien seca como un brindis. Pero e ta un dia pa e realisa cu loke e tin awe na derechonan cu el a adkeri ta fe shelu na cay. Ma bis'é un siman prome. Nan mester realisá ku tin hende, lidernan sindikal a kai será. Lidernan sindikal ku asta a muri na a tira mata pa ku a sali tuma e kurashi sali dilanti pa buska derecho di trahadó pa trahadó tambe konta i haña e balor ke meresé. Anto dia di labor ta un di e dianan ku bo ta bo ta reflehá riba esei. Pero si bo Komo organisashon bo ta hinka sèn pa bo duna e brindis ei. Anto bo tin organisashonnan ku tin mas ku mil miembro, anto ta presentá binti, trinta miembro meinta. Anto hopi bia bo ta mira ku e trahadónan ta pasa e fonan ta pita, ni sikiera baha kumida. Bo tin ku kuminsá reflehá si ku e forma Ku bo ta selebr'é ku bo ta ink'é den otro e forma tradishonal ei, ku e ta e manera, e forma di mas bon pa sigui hasié. Anto esei e sindikatonan a disidí, den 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 promé instansia loke ta USIBO ta esun e tresnan ku ta den USIBO, i bo a mira ku e dosnan ku no ta den USIBO ku ta ABVO i Straf, Tampoco cu ta pafó di USIBO no a organisa nada. Eseinan mi no sa pakico nan no hacié, pero esunnan den USIBO si caminda mi ta parti di dje, ta esey tabata e motibo basicamente y nos ta consciente tambe cu berdaderamente no cu ta esey ta causa cu dia di labor ta mas suak cu so di dia di Rincon y e simadan, no. Pero hecho ta Ku hendenan ta gosa un dia promé i meinta ora di e selebrashon ta difísil, mas duru pa nan bini e e e konmemorashon di dia di labor i mèrdia ora bo si bo ke hasié ora nan ta prepará pa bai un otro fiesta kultural ku tambe a bira un tradishon grandi na Boneiru. Ku otro palabra un tin nada laga nos bisa òf laga pone positivo. Mi ta konsiente. Ku hopi hende ta puntra su mes kon por ta posibel ku a laga e dia bai sin menshon'é, pero di otro banda mi ta konsiente ku loke a tuma komo desishon su balor tur hende lo bai mir'é den e próksimo selebrashonnan ku ta bin. Ku mester reflekshoná kon bo ta sigui organisá Dia di Labor. Esei ta definitivamente. Pa loke ta trata. Blief? Pa loke ta trata divishon. Mi amigu Santana, ami ta un palabra mi tin. Tur lider sindikal mi ke bo puntra nan pakiko nan ta den sindikato. I lo bo mira tur esunnan ku no ta para pa union pasobra nan ta den sindikalismo pa posishon i no pa kousa. I bo ta bai mir'é tambe. Poko poko lo bo mir'é. Masha poko lider sindikal mi ta topa ku ta den sindikalismo pa e kousa. Hopi di nan ta pa e posishon. Nan ta haya chèns di biaha, etsetera, etsetera. E kousa ta muchu mas haltu ku e posishon. E amor pa e e funshon di sindikalismo ta eksigí sakrifisio, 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 sakrifisio. I esun ku no tin e abilidat pa hasi sakrifisio, Mi konseho na dje ta keda leu for di sindikalismo. Si bo no por ta un lider pa sirbi, bo no ta sirbi pa ta un lider. Si bo ta un lider, politiko tambe, ku ta kore tras di kunuku, tereno, buska mas tantu tereno posibel pa despues rebendé nan, un politiko asina mester keda leu òf un persona asina mester keda leu for di politika. Mi konosé hopi di nan. Mi conoce hopi di nan cu ta drenta politica pa pidi tereno aki, tereno aya, acumula tereno, bende nan di nobo, busca permit, bole bende nan. Anto den sindicalismo tambe tin nan. Tin lidernan sindikato ku ta drenta ora bo yama nan pa nan tei pa yuda karga, che, lubidá. Pero esei ta prosesonan ku nos tur tin ku pasa den. Poko, no, nan bisa hopi ta esnan yamá, pero poko ta esnan skohé. Oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi. Bon tardi. Mi ke puntra un kos dan, pero mi ta dal bin mi ke puntra. Mi ke puntra e nos tur ku ta biba riba e teritorio di Bonaire aki, mi ke hasi un pregunta na nan. Wak, e kos ta ku nos tur ta biba riba e isla aki, anto e pregunta ta simpel, kiko nos tur aki ta konsiderá ku ta un balor? Komprendé bon e e idioma ku ta papia, pasobra papiamentu ku ta papia, pasobra tene ku ta papia idioma papiamentu pero no komprendé papiamentu bon. Kiko nos tur riba e isla aki? Nos tur ta biba riba e isla aki, nos tur tin ku biba riba e isla, nos nos tin ku buska nos sobrevivencia. Pero kiko ta e kos pa nos tur, nos tur aki, ku nos ta konsiderá ke e kos ku tin mas balor pa nos sobrevivencia riba e teritorio di Boneiru aki. Mi ta Bo a komprendé bon? Of si bo Basi komprendé un bon, pregunta mi por general. para bo un tiki mas. No, basi un Bo pregunta komprendé general. kico mi Si, ta ok, ta hende lo mester kontesté, no? Bo a bisi, bo a Si, bisé. abo, abo tambe, wak, bo tambe por kontesté, Feliciano tambe por kontesté, tur hende por kontesté. Kiko bo, bo dan nos tur aki ta konsiderá e kos di mas balor pa nos tur aki su sobrevivencia riba e teritorio di Boneiru aki? Bon, pasa felis tardi. Bon weekend. Bon, danki mi amigo. Bo, ami ta basha simpel den esei. Mi a bisa semper, felisidat di e ser humano unda ke ta, ta ke por traha i sobrebibí pa kria su mes i kria su famia. Esei ta e meta ku nos tin na bida. Mi mi bin na mundu pa mi sinta be un palu kere ku e e mana ta kai. Mi por por tambe, pero e ta pa mi so lo mi mester biba, buska mi yuana pa mi kome. Pero asina mi disidí ku mi tin ku forma un famia, mi tin ku forma yu, traha yu. Ku mi kasá, ku mi tin un responsabilidat, e e felisidat di mas grandi ku mi tin ta ku mi por traha i desa ku den trabou sòru pa mi mes, sòru pa mi mi famia i den den e trabou tambe sigui desaroyá mi mes komo persona pa krea mas i mas felisidat terenal. Pasobra ta ta aki so mi por krea e felisidat ei ku e kurpa aki. E kurpa aki no tin otro felisidat pa e krea ku no ariba e mundu aki. Dus ku mi por kome, mi por bebe, mi por bisti, mi tin ku mi ta mi tin magi keiru, mi tin magi rekreá, mi tin magi pasa kontentu, mi tin magi gosa di bida, mi tin magi studia, mi tin magi siña pa mi bai dilanti, haña mas konosementu. Te esei ta e loke e bida Di ser di seru te ku e tempu ku mi ta haña pa mi biba na mundu, te esei so mi por hasi ku e kurpa aki. Esei ta e limitashon ku mi tin. Mi no tin mas. Esun ku ta bin despues di e morto, mi no sa ki e ta. E úniko kos ku mi por hasi ta perkurá manera Charlie Charlie Martijn semper a siña nos, biba bon ku hende pa por si akaso despues di morto tin mas bida, bo tambe ta den. Biba bon, purba biba bon ku hende, biba ku bo próhimo, kaminda bo por bo ta yud'é, kaminda bo felisidat ta sinta aiden tambe. E úniko manera ku manera ku ami por bisa ta manera mi mes ta biba. Mi por biba pa otro. Mi por biba manera ku ami ta kere ku ami ta sinti mi felis, tantu materialmente, manera mi a bisa, dor di traha, gana mi pan di kada dia, i otro banda spiritualmente, ora mi ta sinti mi bon ku mi por yuda un próhimo, Pa tiki ke ta? Mi por skuch'é, tin bia mi por yud'é ni ku sen, pero di skuch'é so m'a yud'é kaba pasobra el a yora su doló se ku un hende, un hende a skuch'é, un hende a tend'é. Anto mi mir'é gosa, mi mir'é haña satisfakshon, mi tambe ta sinti mi felis. Esei so mi por bisa boy. Sobra kada hende kontest'é pa nan mes, pasobra mi no tin un general. So loke ta hasi mi felis kisas no ta hasi boy felis, no ta hasi Feliciano felis. Loke ami e duru ku mi ta traha pa na modo di papia si mi ta wende ku ke traha duru kisas otro ke traha duru asina. Kebe kada hende individualmente mester tin su punto di referensia kiko ta su nesesidat ku e tin ku yena pa e sintié bon. Físicamente, pero tambe pa e sintié bon spiritualmente. Ora e pone su su cabes riba e cusinchi anochi, e ta drumi dushi. Anto, un di e forsanan cu ami semper ta gusta ta mi consenshi. Ora mi a drumi pone mi kabes anochi meinta ku mi a purba, kisas mi ta faya den dia ku hende, pero mi ta purba di hasi maske ta un hende felis den dia. Oyente bo ta na liña. Nochi kon ta lugo, Eddie. Eddie kon ta bai? Loke ku bo a trese dilanti di nochi, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. I ami un kos mi por bisa, mi ta felis Awor aki, sigur sigur, bibando den e mundo aki. Paso e lokenan ku mi a hasi, ami a skohe ta mainta mes mi ta kombersá ku diferente turista, ku diferente otro hendenan ku ta akinan. Anto mi ta bisa nan asina ke, Wak, ami a lanta, mi a studia hende riba su mes, fe chikitu. Mi a wòrdu bendishoná ku mente ku mi por a komprende ta te despues mi a bira dieseis, diesshete aña ei, mi ta bisa, Karamba, pero mi sa kosnan ku normal. Mi a pensa den edat mi no por sa, pero kiko mi a skohe, pa mi a te kòrtiku, mi a skohe e mesun bida di mi tata ku mi mama. Mi te hende por a biba den nan tempu, kria nos ocho rumannan, laga nos un ta ke bai studia, bai studia, nan a studia na nan manera, pasobra dor e situashon ku nos tabata den, bo no tabata haña oke oportunidatnan ku nos ta bisa muchanan di mas kosnan ei si tabata haña. Pasobra e tempu en tin ku bisa tin diskriminashon, i ta tin diskriminashon te hasta na skola entre fraternan ku seurnan pa ku e mucha di pueblo humilde. Anto e sai mas skohe i ma pa mi dus ta e kos di mas mihó ku mi por skohe den bida. Anto esei a na mi felisidat. Anto ki ta pasa? Basá riba mi fe ku mi tin den mi Kreador, e parti spiritual, esei a duna mi Tur e kosnan, Dios a duna mi tur abilidat di un mente ku loke ku mi por hasi, loke ku mi tin ku mi a laga tras pa mi yunan, tur e kosnan mi a bandoná nan, laga nan pa nan, anto ku mi ta mira ku nan ta felis tambe i ami sigur ta felis. Dus loke ku bo a trese dilanti, mi sa mi ke aportá huntu ku nele, paso sin den un hende ta felis, pero manera bo a bisa tambe, Ku kada hende ta sinti nan felis den nan situashon, pasobra ta abo ta doño di bo kurpa, ta abo ta doño di bo futuro, ta abo tin ku respondé pa bo aktonan, sea positivo òf negativo. Danki, mi ta keda teki. 100%. Mi ta kere pa kuminsá bèrdat kada hende ta responsabel pa su mes futuro. Un kos bia mas, ora mi ta bo ta skohe, den e kaso ku si mi kohe ami mes, mi a skohe pa ta den mundu sindikal, mi sa adelantá Ku mi tin ku traha pa hende, mi ta bai sirbi hende, mi sa delantá ku e trabou ta e trabou di mas malagradesido, mi no ta traha tampoko pa mi sinti mi bon pa nuende yama mi danki di mester, pero por por lo muy menos si mi ta haña pa hendenan no mester kaba ku bo tampoko. Ta p'esei mi a bisa ayera, hende ku ta envidiá e otro ta ser pasobra e ta kana patras di dje, ta trai dje lomba. Pasobra un hende ku ta papia riba otro Semper ta pasobra e ta tras di dje, e no por ta nunka ta riba dje. E semper ta boi dje. Pasobra ta p'esei e tin koi papia riba dje. Ke men, e partinan ei mi ta laga ni nan influenshá mi. Un liña mi ta bai, un liña mi ta bai, un liña mi ta bai, e ta eksitoso. I mi ta mira den mundu sindikal ku nos ta trahando awor aki, ta éksito. Tur e sindikatonan ka skucha tambe, no? Esunnan ku no a skucha tambe bo ta mira kon nan ta kai. Pero e sindikato ku a skucha, bo ta mira ku el a krese. El a crece di tal forma cu e ta e ta sirbiendo riba mil y pico hende den momentonan aki. Entonces pa mi ta un satisfaccion enorme ki ora mi a hinta mi pasa den e casa sindical, si ta dos, ta tres, ta cinco hende nos ta sinti den y nos ta yuda. Y esun grita cuanto coco nan ke ayfo, cuanto hende purba haci loke nan ke, E liña ku nos a skohe te nos ta tene i te ta dunando nos éksito tantu individualmente na e kada trahadó ku nos yuda i kolektivamente ora nos tin ku enfrentá kompanianan. Oyente bo ta na liña. Norwin, Dal bai. Hende, ta mi mes, ta mi mes un biaha ape, paso tin biaha no kompa di idioma papiamento bon. Bo sa ke mi ke splika, la mi, paso tin biaha bo tin di detayá e konan anto hendenan ki gusta pa bo detayá. Pa e koko mi ke trese padilanti ta, nos tur aki ta biba riba e isla. Lokual ku mi ta puntra ta pa nos tur aki, kiko nos mes, pa nos tur ta konsiderá lo maiko individual. Individual tur hende sa ku ta rònt mundu ku hende. Kiko nos tur ta konsiderá, nos tur ta konsiderá e kos ku nos mester tin komo balor pa nos tur aki por tin un sobrevivencia bon riba e teritorio di Boneiru aki. Laat mi pone na otro manera, nos tur mester di otro, ok? Saka e kerensia ku un ta mas ku otro, ku título, ku sèn, ku kapital. Tur, no, e ser humano riba e teritorio di Bonaire ke nos tur mester di otro. 100%. Esun, esun ku ta sabí, esun ku no ta sabí, nos tur mester di otro. Nos ta dependé di otro den diferente formanan pa lokual ku nos mes no por hasi. Laat mi papia bon pa tur hende por komprendé. Nos ta Awor komprendé aki, bo. anto den nos tur aki nos mester tin un núkleo Pa lokual ku nos ta konsiderá e balor pa nos tur aki su sobrevivencia. Esei mi a puntra riba e teritorio di Boneiru aki pa nos tur ku ta biba riba e isla aki. Esei ta mi pregunta. Pasobra tin mas kos ta bin despues pa hende por siña komprendé ta kon hende tin ku biba i kon e mundu aki ta drei. Oke? Ya. Bon. Oke, ba splika. E problema ta ku bo pregunta ta, laat mi bisa na hulandes. E ta e ta bo por interpreté muchu hopi kaminda. Bo bo mester dirigí hendenan si unda bo ke pa nan bai. Pasobra bo ta bisa nos tur mester ot sí. No, si bo bisa si nos si ta esei pa nos sobrevivencia sí. Si bo ke bèrdat si ta un dje puntonan di sobrevivencia di komunidat, di kolektividat, bèrdat tur kada un mester otro. E baridó di kaya tin mesun mester dje dòkter ke dòkter mester dje baridó di kaya. Asina simple ta tòg? Paso e baridó di kaya mester e dòkter ora e ta malu, pero e dòkter mester di baridó di kaya pasobra si no su kaya tur dia pasobra si no e kaya ta keda shushi. Ku den e konteksto di kolektividat, di komunidat, si, ta p'esei e palabra yama tambe komunidat. Nos tin su sirbi algu komun. Anto kos ku ta komun ta kos ku ta toka nos tur. Pero den dje tambe kada un tin su mes su mes metanan individual. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Dal bai. Bon tardi, bon nochi. Nochi mi kier duna mi punt di bista papiando over di kuent di limpiamento di kaya. Mi kier duna mi punt di bista over di Selibon. Ku Selibon, un para fluit mi bisa mi ku Bonaire ta bai buska Trucknan ku a wòrdu af òf a ta sali for di sirkulashon di Aruba pa bin trese Boneiru. Mi sa ku esei ta bèrdat, pero por ta ku Donchi por korigí mi esei. Pero ora mi a tende esei mi di imposibel, pasobra mi ta bisa despues di dies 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 ata brandweer a haña su lugá nobo, outo nobo, ata prison a haña su lugá nobo, trahadónan tin uniform nobo di Hulanda. Ata polisnan ku gobounan nobo, ku tambe ku tin uniformnan di Hulanda ku ta representá Boneiru bunita. Ami ta bisa, Selibon tambe meresé di tin un lugá nobo, un garashi nobo, hèrmèntnan nobo, un kantina nobo p'e trahadónan por traha ku smak pa Boneiru. I si mi ta robes, korigí mi, pero mi ta bisa, si no tin plaka pa hasi esei, mi ke men di pidi moederland, ku ta Hulanda, ku si por yuda nos. Si e proyekto ei kosta shen, si ta binti nos tin, nos tin ku pidi Hulanda ochenta p'e doel pa wòrdu bereik. Pasobra si nos ta bai pidi kosnan bieu atrobe pa trese Boneiru, aki dies aña ta mesun kos atrobe. Danki nochi, esei ta mi punt di bista. 1000% rason. Pero mi mi kier pa bo para dis ratu ketu pasobra bo a hasi asina nechi ku bo a menshoná nèt e servisionan ku na dies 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 a wòrdu duná bou di responsabilidat di Hulanda. Brandweer, prizòn. Polis. Ta nèt e servisionan ku den repartishon di tarea a bai kai bou di gobièrnu hulandes, RCN, i bo tin 100%, 1000% rason ku bisualmente nos tur ku ta biba riba Boneiru ta mira ku tur loke ta kai bou di responsabilidat di Hulanda, ku ta un lugá di dos òf di tres mas riku na mundu, su servisionan ta pikobèlo. Tantu kaminda ku na ekipo komo na alohamentu, dus na kantor komo na ekipo i material ku nan tin. Esunnan ku ta kai bou di responsabilidat di Boneiru, nos ta mira lamentablemente bo ta mira diferensia ku nos ta manera, ami ta yam'é ku tur rèspèt pero mi tin ku dun'é un nòmber, nos ta kai manera bou di terser mundu. Mira nos kayanan. Mira nos edificionan di gobierno y mira e companianan di gobierno cu cu nan equipo di cual Selibon ta un. Mi ta kere. Mi opinion personal ta berdad Selibon lo lo tin cu bay awor aki di un of otro manera si nan no tin cen mesora pa alivia e situacion door di busca trucknan cu ta no ta nobo. Mi ta kere cu nan ta bay den e direccion ey pasobra e situacion ta penibel, ta dos truck so ta core dus ta mester haci rapido pero na mes momento mester traha riba un ekipo nobo esey ta sigur. Pero eynan mi ke bay cerca gobierno di Boneiru. Limpiamento di medio ambiente, naturalesa, primariamente ta un tarea di gobierno. Gobierno a pas'é den man di un compania, ta bon, pasobra gobierno mes no ke bay haci tareanan di ehecucion, pero gobierno tin un tarea si pa pone e fondonan necesario Den e kaso aki, si ta dor ku tareanan di Selibon a bira mas hopi, Boneiru a krese, pone e fondonan, manera bo ta bisa, pa tin un lugá desente traha, pa trahadónan por sinta aden, ekiponan adekuá, bon plan di mantenshon, pasobra si bo no tin mantenshon, pa nobo ku un trùk ta, si bo no sa kon mantené, den un aña bo a pèrdè bo trùknan. Pues, mi ta duna bo rason, Mester buska e fondonan pa traha un Selibon nobo. Pero e momento aki e nesesidat ta asina grandi ku mi ta kere i mi ta mira otro solushon ku Selibon mester mester kuminsá ku yuda ku un par di trùk ku no ta e nobonan, nobo nobo pero ku ta den bon kondishon pa por pasa e fase aki. Ta spera ku bo por a komprondé mi, si no nos mester topa personal pa papia. Oyente bo ta liña. Aha. Nochi, bon dia. Bon tardi. Aki ta ku bon tardi, Nochi. Mi kier hasi un remarke, no? Si. Mi ta skucha bo sa fe kuminsamentu ei. Nos a papia over di pidimento di despensa ku lugarnan afrikano nan mester pidi despensa. Pero esei a tuma lugar hopi pais afrikano ta siña di kaba. Si, no? Kuminsá na Gambia, Ghana ku Nigeria. Nan a pidi kaba. Pidi despensa ku hopi hende ku ta disidiente di e pais ei ta hañando nan pasport normal di e pais afrikanonan. Ok. Esei ta unu nochi. Hopi bon. Anto e di dos, mi a skucha over di e pelikula di Tula. Si. Nochi bo wak e film ei? E ki bo wak e pelikula? E pelikula di Tula. Esun ku nan a mustra ayera. No, ayera no, mi mira. Awel, nan a traha e pelikula di Tula. Ami, den mi memoria di mi historia di Tula, mi tin Tula komo un warrior den mi kabes. Sí. Pero den e film aki, pa bo mira kon leu manipulashon fini ta yega, Tula ta traha den e film komo un mediator. Komo ki? Komo un mediador. Nan a trahe komo un mediador. Un mediador. Caminda Tula ta un warrior. Sí, sí, un guerero. Un guerero, sí. Un guerero completo Tula ta. Anto awor ki nan a trahele manipula nos muchanan fini fini haciendo Tula un mediator. A comprende. Nochi, nochi, no tuma mi na malo. Ami ta belaga traha un pelicula di Shaka Zulu cu Brad Pitt den hoofdrol. Ta mi un koe ta bira. Mi a kapta bo. Bo komprende mi? Bo mester siña nos muchanan kon na drechi si, Jochi. Mi a komprende bo, si. Ta ken a produsi e pelikula, bo sa? Mi mi ta bai den e detaye di produkshon, pero esun ku mi ke traha mi ta laga Brad Pitt hunga pa Shaka Zulu den dje. Mi a komprende bo. Bon. Ok. Danki, Nochi. Danki, amigo. Esei, esei tabata e ultimo yamada. Mi ke desea tur hende un felis weekend. Kòrda, otro siman djabièrnè tin un manifestashon. Nos ta nos tur duna otro man, tene man huntu, nos ta ban manifestá pa un derecho. Biaha ta pa fiesta, pero pa derecho. Te djaluna, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.